creativo Colegio San Jose ta organisando Prins cu Pancho, Reina, Princesita y Prinses di scol. E ta un actividad pa e muchanan y nos tin e resultadonan. Como Princesita a sali Raichel Maduro. Prinses a sali Darshlane Wever y Reina a sali Alia Matilda. Prins cu Pancho nos tin un bay Brainer y Ethan de Cuba. Pa klas tres cu cuater a sali vier bay Mikeson Maduro y Reixon Maduro. Pa klas cinco y seis a sali klas seis bay Ryan Feliciana y Quinn Jans. Normal of ya aña pasá el a kuminsá komo un idea, nos a kuminsá organis'é parti atardi, pasobra e ora ei nos a haña mas mucha ku partisipá, mas hende por bin apoyá. I komo ku tin hopi mucha ku kier partisipá na stadion, kier bai pa Reina, pero e manera pa yega te stadion ta hopi karo, anos komo skol a disidí ku pa kuminsá hasi el den un manera mas chikito. E jefrounan ku e menernan hopi kreativo nan mes a hasi. Si na materialnan di apoyo y e mayornan ta prepara e muchanan cu un speech y un baile di dos minuut y te ainda nos ta gustando e resultado y e ta exitoso. E creatividad holo pa ora cu nan yega aki nanan cu nos a wak nan nos ta mane ok gewoon wow nan ta echt busca hende pa yuda nan e klasnan ta yuda nan anos mes como juffrouw cu meneer maestronan ta yuda nan. Dus, loke ku nan ta bin kuné riba stage ta kasi, kasi, kasi pa nos subi stadion kaba. E manera tur a bisa, disfrut'é sanamente. Pa engrandesé karnaval no nesesariamente nos mester bai e paradanan grandi, bai e elekshonnan grandi, pero nos por kuminsá ku kosnan asina tambe, hinka e kultura den e muchanan. Mi koleganan, nos ta un team di tres ku ta organisá e evento, pero tur mi koleganan ta traha, nan ta tuma e proyekto aki. Tur aña ku man habrí i sin nan kooperashon e nos no ta logra. Nos tin un komishon di mayor tambe hopi aktivo. E mayornan di e muchanan ku ta partisipá, pasobra sin ku e muchanan, sin ku nan duna okey pa e muchanan partisipá, nos lo no por hasi nos evento. Entonces hopi danki na ful e famia di Colegio San Jose.